Lamsogo jotono Kok Tripura ni mangpili o ang nong logi tongo Rahul Debbarma. Tini ni mangpili wngkha, norok sal kisa swkang khwnana thanai, nokha talni swkang, Tripura haste ni simi himwi thang tongmani Delhi haste o Pedal Jatra hwnwi David Murasing. David Murasing tini phai sok painai 11 tarik, tai kisa swkang, tai kisa ni pore khe sok painai Maharaja Bir Bikram Airport o land swngnai bongni, damtham tamani yagulo. Tabuk damtham tanani bwkhak thang tongo, aboni bagwi, naising paijak kwbangma lukurok Tripura hasteni, tini to khwnakha chwng, kunu political party ya, kunu political ya, kunu colour ya, kunu party ni hisabe ya. Je David Murasing Delhi haste o Pedal Jatra Tripura ni simi thangmani bo. Bo kunu amo party colour hin thangya hin sao, political party ni twi hin thang tongo, Tiprasa rokni manthai, Tiprasa rokni so, khlaijak tongmani, satokjak tongmani, Tiprasa rokni biriman bikha tongwi tongmani se ang manthai sanani bagwi thang tongo hinwi sai kwlangmani. Abono twino norok nukha na 9 tarikh o Jantar Mantar o bini je program khlaijakmani kaisa program khlaijak kha Jantar Mantar o, boni dhorna khlaijak kha, aboni pore khe borok memorandum submit khai kha bwkha, memorandum submit khaimani pore miya bo tai kaisa memorandum submit khaikha hinwi chwng joto news no, joto social media rogo bo rijak nukha. Abo yagulo tini phai sok painai 11 ta o damtham tamphuru Maharaja Bir Bikram Airport o orono phai sok painai tai swrapsani yagulo haji mankha khe chwngbo swngnai David Murasing no lukurokni bagwi, Tripura hasteni bagwi, Tiprasa rokni bagwi manthai hai khe bai sekjak tongmani, sikri sokro khlaijak tongmani, bibhinno torture khlaijak tongmani hinwi bini khukti wai wai chwng social media twi nugo, news channel twi nugo, abono twiwi Delhi haste o thangmani, bo thangwi je memorandum submit khainai, je thangwi tei Home Minister bai malaigwi Home Minister thangwi memorandum khai ri kabnai, swi kabnai, kwbangma letter rok swi kabnani je Tiprasa rokni bagwi hinmani. Bo je Delhi haste o thangwi Tiprasa rokni bagwi tamo sajak kha, tamo wngkha, tamo tubui mankha ba tamo khlaijak kha, kwbangma lukurok tabuk khunju kaijak tei mokol ruwaijak naisingjak, kwbangma news naisingjak, kwbangma social media twi naisingjak Tripura hasteni joto lukurok Tiprasa rok. Tini phai sok painai David Murasing ni khuktwi chwng khwnanai Tiprasa rokni bagwi tamo tubui mankha, Tiprasa rokni bagwi tamo khai sabokha, Tiprasa rokni bagwi tamo khlai mankha. Ba Tiprasa haste o kintu obono first time je Tiprasa rokni bagwi obo hai khe Agartala Tripura hasteni simi Delhi haste o him thangmani omo bo kaisa history belai kheno kotor. Omo bo belai kheno swijaknai, obo belai kheno history o tongnai jat kok. Aboni bagwino Tiprasa rokni bagwi manthaini bagwi tabuk jora twi chwng naisingnai, naisingwi tongnai lukurok hai khe lamsoknai lukurokni khuktwi chwng thaisa thainwi khwnai naganai, lamsoknai ba naisingjak lukurokni khugo bo, bobo hai uansuk, tai aini kok bobo hai khe mankha David Murasing bai, aini phone twi rok kunu kok da salaijak tong, ba Tiprasa rokni bagwi je Tripura hasteni bagwi memorandum submit khaitani tamo tamo swijak tong. Puilani simi paithak jora nai tongdi Kok Tripura. Hambai, chini media takhuk chwngno. Chwng tini chini je Tiprasani fighter, je Tripura hasteni hoite Delhi hasteo je him thanai chini borom gwnang David Murasing no chwng tini lamjakna bagwi chwng Tiprani joto siklarok phaijak. Chwng tei kichani bisingo no bo tei romdi tabuk 2:30 baji tongo, 3:30 rogo phai sok painai. Chwng very excited. Chwng bono lamjaknani bagwi, tambai hindi Tiprani laibuma o, this is the first time. Kwbangma political party, kwbangma kok salaikha, kwbangma onek kisu wnglaikha, kintu baithangni kolomtwi khiklaiwi Delhi, Tiprani hoite Delhi o him thanani abo hai sahos kebo khairakya hai si. Kintu chini borom gwnang David Murasing bo khaikha, khai bo phunukha. Aboni bisingono chwng sai mano je sudu dopha dopha hinwi simi kok sama bai wngya, kintu samungni khetre khe chwng kwbangma borokno nugo, kok bai simi samungo kunu kwrwi. Kintu Tiprani itihaso monono puila ekdom nukha je dophani bagwi thik thik samung khainai, dophani bagwi sak tanai. Abo bagwino chwng tini hom dotom khai pal khaiwi Tripura rajyoni joto siklarok, sudumo political party ni borok simi phaiyayo, tini Tipra Motha ni borok simi ero, Tipra Motha karwi bo joto party ni borok no tongo Tiprasa rok. Chwng excited wngwi, chwng hamjagwi, chwng tini borok oro chini bubagra, chini Tiprasa ni raja ni airport, Maharaja Bir Bikram airport o chwng tini phai sok paijak, chwng bono lamjaknani bagwi. Delhi Jantar Mantar o to salni swkang kisa swk paikha, obo hai tabuk swk jora twi ayang Delhi ni je boni je program khaitani kunu kebo mung ba bo bahai respond rok norok connect rok ba khna tong. Naidi, Delhi ni respond to je first dino chini je 9 tarikh o je program wngna tongmani, a program o chwngno puila khai a jaga chwng LED rok amo hai khe chwngno provide khaina tongmani, plus je jaga tongo o jagani hoite thanani bagwi chini vehicle provide khaina tongmani, kintu totally khlailiya. Khlailiya ni main reason hwnkhe mono je Tripurani je BJP khainai rok borok Delhi no sai rikha je Tripurani hoite motike delegate thang tongmani borokno amo hai khe facilities provide ta khaidi hinwi borok totally amo hai khe khlai rikha. Ekdom chaya hai si. Hai phano chwng LED moji, rithun moji riya, chwngno provide jodi vehicle khaitu khaya, hai phano chwng nijini rang bai Jantar Mantar o thangwi chwng khorang tisa lai kha si. Khorang tisamani yakule chwng memorandum submit khaikha je chini Tiprasa Accord 6 mas o wngna tongmani, 6 mas lai bisa laikha, 1.5 bosor wng tongkha, tabukbo khlaijakya, tam bagwi khlaijakya, aboni twibo chwng memorandum submit khaikha. Hwnkhe asa khaio chwng mono sana muchungo je Delhi ni BJP rok khai rinani raji tongo, kintu Tripura ni BJP khainai rok raji kwrwi. Aboni bagwino chini Tiprasa Accord lerwi tongo hai si. Aboni sana muchungo agi Congress ni amolo bo amo haino wngkha, Congress ni je Tripura rajyo ni Congress rok chini Sixth Schedule manani jaga o kasukha. Hai phano Indira Gandhi bongni kok khwnaya kwrwi chwngno Sixth Schedule rikha, TTAADC rikha hai si. Abono chwng tei asa bisas khai tongo Amit Shah ji tei Modi ji no, borok Tripura ni BJP rok jesa phano sai tongthun, borok chini Tiprasa Accord no khlaiyano ba dati dati no implement khlaiyano hinwi. Jodi khlaiya hwnkhe, jodi khlaiya hwnkhe chwng Tripura rajyo o bomo hai hojlai chwngno kintu kebo taksuk ponto wansugwi bisi maya si. Tripura ni laibuma o abo hai khe hojlai chwngno kebo wansuk phano maya, imango phano hai si. Abo hai khe hojlai tongnani chance tongo. Aboni bagwi ang sana muchungo takbo jora tongkho je chini chwng bai je Tiprasa Accord khlaimani, o Tiprasa Accord no dakti dakti implement khlai rinani wngthun. Jodi wngya hwnkhe Tiprasa rok aswk thokokjak glak, Tiprasa rok aswk thungwi tongliya, chwng choba khainani bagwi badhyo wngnai, choba khainani bagwi lama ongkhornani chwng badhyo wngnai. Chwng appeal khai abono dakti dakti chini o Tiprasa Accord no implement khlainani wngthun. Delhi Jantar Mantar o nukha Maharaj saka Agartala saboni, Agartala malik sabo hini obono twi tabuk chorcha nanglaijak Tripura hasteo ba Agartala o miya bo chwng kisa swkang sal nukha obo hai khe Maharaj no appointment letter rok rohorlaikha borok Agartala ni malik bubagra hwnkha khe Kanchanpur ni malik bubagra hwnkha khe chwng bono rang bwswk rok bara rina nangno hinwi obo hai rok no twi khe nukha borok. Good question. Tripura ni malik sabo abo kuno sajaknai kok si kwrwi hai si. Mo Tripura rajyo o sabo chalokha agi? Chini raj poribar no chalok khna ble na. Agi mo Tripura rajyo o je tongnai borok tax ma rio hai se raja rok no. Malik no tax ma rio hai se. Tini aro no khoroknwi khoroktham amra Bangali Tripura ni malik sabo, Agartala ni malik sabo, Telmura ni malik sabo hin sai tongma bai ble. Tripura ni itihas, Tripura ni raja ni malik hai se, raja rok ro ni hai se. Hey, nukhana, no nukhana nuklogo. Maharaja Bir Bikram Airport, sabo ni a jaga Tripura rajyo bo je sai tongnai borok ni, o mukhuk rok ni totong boni mungsa no ro, totong boni thaisa phano. Tripura malik borok sibo, Agartala malik sibo, batpar rok hai se ek number. Sai sima borok Tripura rajyo tongo, ar bagwi sai mano ba Bangladesh ni phainai wansa rok, uskang phainai wansa rok. Tripura rajyo o tamo tong wansa rok ni, tamo tong hino. Mungsa mukumu da phunuk mano Tripura rajyo bo, Tripura rajyo ke, Tripura rajyo ke. Are, pura pura murkho sibla bo. Sidi twi si siyang tong ble. Sidi twi siyang tongo. Tripura rajyo o sudu Tripura ya, sara India, sara world o sai mano je Tripura rajyo ni malik sabo, Tripura rajyo ni malik hwnkhe Tripura rajyo o je tongnai raja rok, je raja rok thwi pai khe borok, borok hai se tabuk raja ni rajbongso ni tei khoroksa raja tongkho, chini bubagra Sri Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Are ani dabra ni jaga hwnkhe ani bupha ni jaga wngnai, ani bupha ni jaga hwnkhe ani jaga wngnai ble na, hwnkhe malik sabo wngkha ba, malik bono wngkha na ble na, bubagra malik mani no chwng Tiprasa hai se, Tiprasa chwng Tripura ni malik hai se, amo hai, amo hai mukhuk rok, amo hai swi rok sai tongmani chwng kutang je hai se. Tei kaisa kok sana muchungo, miya ah jaga o chwng post office somni nukha, Tiprasa wathar toro kai chosma thujak, wai manjakha bwsa khunju phar rwkha mo musuk bwslwi no. Tini nini bwsla je kun jaga bai thutai oi, nwng je ara jaga bubagra ni, ngo bubagra no nwng hamya sai tongoi, nini bwsla no wansa tokya tho tongno, nini bwsa jo horo manjakhai romphre je tho tongno. Tini nwng je kunu jaga Bharat Mata ki jai, nwng ngo Inqilab Zindabad hinoi, flag twioi, Gul Bazar o hor 12ta 1ta thangoi, doga lathi tongni wansa rokno, nwng tanje to tongno, phuk. Tabuk abono twi phiyaba miya chwng laharo nongkhorma nukha, amra Bangalini phasingtwi borok aingoto babe bebosta nahar nangnai bubagrani phasingo. mane prosason rok bono bebosta nahana nangnai je borok obo hai khe reaction rimano nugwi. Mane bubagrano sorkari babe kuno ekta mungsa khlaina nangnai hinwi borok dabi khlai tongkha. Amra Bangali rok. Amra Bangali tupi thulaioi, pusa chumlaioi, Agartala town no belai tongkha. Bangla, Agartala sabni bwkhai, abo khe kok the saliya kebo. Abo khe kok the saliya. Abono khe action na nangliya. Are bubagra ba bubagra bo malik ba bo sanai no ble. Ang jagani malik no te khoroksa, ang malik hinwi tongkha, ang jol nai ble na, tang jol nai sa. Tamo ang jaga o nwng nini hinwi tongkha, nwng jol no. Obi jol nai hai se. Are jagani malik bo jagani malik sao, tamo kha baro. Case khaidi thani hai se. Bosok itihas khorsa na khorsa lai di. Mo Tripura ni malik sabo sabo ya, phunugwi riba nai se. Amo hai third class batpari. Wathoro toro sai tong di kha. Amo hai rokno soijo khai glak hai se. Ang sana muchungo, bobo chini khoroksa Tiprasa, nwng oro chosma thwi wathoro thoro hai se. Nwng BJP ni flag phano bangra riwi, CPM ni flag phano bangra riwi. Nwng hor 12ta 1ta o Gul Bazar thango doga lathi di wansa rokni. Nwng tanja no ta tanja hai se. Musok, nwng siya hai se. Sirong de tabok. Hambai.